Dóilla maiyafuain ól, ó musolmanor maiyafuain ól, nizor zerfuaindóre banaibar age nize boni zogói. Honi boni zogói? Nize nomazi ódde, zerfuain ólore nomazi ola óibolla hoó no foribó. Nize fordawala óto dekíle, nizor zerfuaindóre fordar hókum gorá no foribó. Nize zudi hotá buzón niya gunáttun base ódde dekíle, nizor zerfuaindóre gunáttun basibálla hókum gorá no foribó. Ó musolmanor maiyafuain ól, nize baade zudi Allah wala ó, nize zudi zikir gore ódde óile, nize zudi fordawala gorí solto sódde óile, tuáñr zerfuain beggín tui mar uzu sai sai aró beggín fordawala ói zaibogói. Ó musolmanor morotfua ól, tuñí nize hárabi goró, tuáñr nosolore kiyólla gom acá goródde? Tuñí nize betkála fuaware alem banaile ham no óibo. Fuaye hoóbode, añár bafe betkála, añí betkálaile keén óibo? Tuñí betkálaile tuáñr fua háraf ói zaibogói. Tuñí tuáñr fuare bet no kála cén hoó no foribó. Tuñí zudi bafe zudi aziya zua kálodde óile, tuáñr fuare zua no kála cén hoó no foribó. Tuñí bafe zudi sur goródde óile, tuáñr fuare sur no gorí cén hoó no foribó. Tuáñr bafe zudi nomás no foródde óile, tuáñr fuare nomás no forí cén hoó no foribó, nomás forí cén hoiyóre mana gorá no foribó. Oboicco tuáñr bafor uzu sai sai tuáñr fuain suain beggín borbad zaibogói. Tuñí mar uzu sai sai tuáñr zerfuain beggín borbad zaibogói. Guná beggín nizor bútore, hárabi beggín nizor bútore, nizor bútore hárabi beggín bukot loiyóre, añár nosol gom ók, añár fuain suain bála ók, añár fuain suain dindar ók, kiyólla acá gorór hoó sai. E Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu nizor galore engiri engiri tanito, ó gal, tui galor zoriya bicí bicí morotfua ól, tui gal yiánor zoriya bicí bicí maiyafuain ól jahannamor mazé zagói foribó. En hoiyóre Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu galore dóri dóri engiri tanito, en hoódde subhanallah. Hétolla héndilla gal yiáne añára, azi añára misá hotá hoité honó ekkán tension no gorír. Misá hotá ne hók hotá jiníssan zasai basai gorí foijjonto aziya no hoór. Ó musolmanor morotfua maiyafua ól, aziya zuban yiáne engiri misá hotá hoódde no. Háliya kiyamotor maçor mazé fottí ekkán zubane misá hotá hoiyódde iín, háliya kiyamotor maçor mazé tottún juab di za foribó. Ki diya foribó? Hozorot Zainul Abidin rohmotullah alai, imam híba, Imam Zainul Abidin rohmotullah alai, híbar maa bafe híbare nosiyot goittó de. Tinnán nosiyot, howan nosiyot, onorattún mata foribó. Zainul Abidin rohmotullah alai, íbar maa bafe híbare nosiyot goittó de howan? Tinnán, matiba dhoóñr gorí. Tinnán nosiyot goríto. Ek nombor mazé, ó fut, ó Zainul Abidin, nizor maa bafe nizor fuare nosiyot gorédde, ó Zainul Abidin, tuñí ek nombor manúic ólor muúntun misá hotá no hoiba. Misá hotá zibonot bair no goríba. Misá hotá hoódde hín duniyar mazé honódin bair no goríba. إن الصدق ينجي وإن الكذب يهلك. Sidik hoódde yián, hásá hotá hoódde yiáne, hásá hotá hoónnane manúic ólore kamiyabir torof loiza, misá hotá hoódde yiáne manúic ólore hálakiyór torof foóñsai de. Hétolla Imam Zainul Abidin rohmotullah alair maa bafe hár cómot mazé fuare nosiyot gorédde, fut, tui honódin misá hotá no hoibi, zuban yíanoré hefazot goríbi, misá hotáttun basi tákibi. Misá hotá hoódde óile Allar nobir hádis, toré hálakiyór torof foóñsai dibo, toré jonnotottún ba jonnotor mazé toré no foóñsaibo, jonnotottún tani loi jahannamot foóñsai di félaibo. Ekkán misá hotá honor usilai. Buzí faijjó né? Tóile misá hotá yíane hoçé loi zagói? Jahannamot loi za. Kuthi kuthi manúic ól aziya jahannamot loi zagói de misá hotá hoóde yíane. Zuban yíane manúic ólore jahannamot loi zaiyóre foóñsai dibo. Hindustanor zominor mazé ekkán elaka asé. Elaka híyanor mazé uggúa musolman bái ar uggúa Hindu dunúzon zagar befare hozi óiye. Kiyólla hozi óiye de bóle? Ekkán zaga, zaga híyanor befare hozi óiye. Musolman bái híbaye hoódde yían añár zaga, yíanor mazé aññí gór bañdiyum, en hoódde. Hindu zibá asé íbaye hoódde yían añár zaga, yíanor mazé aññí gór bañdiyum. Hoziya óite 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 yendilla gorí hozi ói giyé goi. Zaga híyanor mazé, elaka híyanor mazé musolmane bosobas goré, Hindu óle bosobas goré. Hone? Zaga híyanot Hindu ókkole bosobas goré, musolman ókkole bosobas goré. Duizonor mamala, uggúa Hindu, uggúa musolman. Tara dunúzon zagar sombonde mamala óiye de, hozi óiye de. Foilte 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 hozi endilla gorí boro ói giyé goi, ettór dhoóñr ói giyé goi de. Elakar mazé zedún niki Hindu ól asé, beggín ek firka ói giyé goi. Musolman zedún asé elakar mazé, musolman beggín arek firka ói giyé goi. Hó firka óiye? Foóila milamicá goríyore zibon zabon goríto, elakar mazé bosobas goríto, dunú farti foóila. Ehón zottór mazé duwá bái, uggúa musolman ar uggúa kafer, dunúzon zettór mazé zagar sombonde hozi óilo, ekebare elakar mazé zedún bosobas goré de musolman asé, musolman beggín ek firka, Hindu asé de, Hindu beggín arek firka. Elakar mazé hó firka ói giyé goi? Elakar mazé dui firka ói giyé goi. Ehón zedún niki Hindu ól asé, tara awaz di diyóre hoódde, nariya tokbir lagai lagai hoódde, zaga híyanor mazé añára mondir bañdí no faillé añára morot fuain foijjonto no. Ó bicco bicco musolman ólore zaga híyanor mazé mondir banaiyóre daháiyum. Ki banai daháiyum bóle? Mondir banai daháiyum. Hindu ókkole héndilla gorí goggoza goggoza eró, gaa uthai gorí gorí eró, awasore boro boro gorí eré, héndilla golti golti dhak di dhak di hoódde, zaga híyanor mazé ó bicco añára mondir banaiyóre ki goijjum? Daháiyum. Musolman óle hoódde, zaga híyanor mazé añára ó bicco mosóit banaiyóre daháiyum. Ki banai? Mosóit banai daháiyum. Awasore uñcá gorí gorí Hindu ólore daháiyum de añára keéngorí eró zaga yíanor mazé mosóit banai fari sai. Tóile bagawoti no óiye yá? Musolmanor boitte musolman boker, Hindur boitte Hindur boke, ek guruf ar ek gurufore boka cúru dórillo. Mamala honó dóronor faisala nor, bokaboki, bokaboki bout lamba zamana foijjonto soli giyé goi. Zaga híyanor mazé Joc zibá accíl, Joc accíl de Ingiriz. Joc ki bóle? Ingiriz, Ingiriz. Yíanor joc. Faisalakar zibá asé íba Ingiriz. Hotá no buzór? Faisala yián goríbolla musolman yó kafer ó, dunú fatiye zibá joc asé, Ingiriz joc ólor hañsé bisar dilo. E zibá niki zibáye hoziya gorér Hindur bái, zibáye nizor zaga bóli hoiyóre dawa gorér, íbare husár gorér joce, keéngoillé eró tuñí bisar faisala keéngoillé maniba? Musolman bái íbare husár gorér, tuñí keéngoillé bisar, keéngorí bisar goillé maniba? Mane, Hindur bái zibá asé, Híbaye hoódde fólanaye zudi bisar híyanot zendilla gobá de, fólanar gobá mutabek bisar fáisala goríba. Íbaye zendilla hoó héndilla añí oboicco maniyum, en hoiyé. Hone? Yá fólana bái hoódde íba honna? Fólana bái hoódde íba musolmanor mufti. Subhánallah no hoódde de honna? Hindur báiye bisar manibó de gobá hone dile? Zibá niki musolmanor bútore zibá mufti sáb asé, musolmanor bútottún uggúa muftire dahá diye. Musolmanor alem híbaye zendilla gobá de, héndilla bisar zudi one fáisala goró, añára oboicco bisar yían maniyum. Hotá buijjó né? Accá, aigiyói. Joc híbaye tarik diye, fólana eto tarikor mazé tuáñra Hindu óle aiccó, musolmane aiccó, tibilot boiyóre incállah bisar fáisala óibo. Accá. Ehón giyói cómoi uggúa diyé dé, cómoi íba tó, cómoi íba aite thaim kessú asé wa. Ehón Hindu óle taré gail der. Hindu óle gail der dé. Ó bái, duniyar mazé búl goré goré, ettór búl goré niki? Bisaror mazé uggúa musolmanor fáisala loi, musolmanor gobá loiyóre tui bisargán fáisala goittó hoiyós, íba musolman no né? Hári cómor mazé musolmanor híkka zita diyére, yíanor mazé mosóit bañdíballa cesta no goríbo né? Ettór kam búl goijjós, tor honó gíla hóraf óigiyé né? Eén hoiyóre Hindu íbare Hindu ókkole galali gorér. Musolman ókkole hoódde, añára tó fagiyói giyói kiyá? Mufti hoódde íba musolmanor gurufór bútore oboicco mosóit bañdíballa ítara tac dibo. Mufti báiye musolman, musolmanor mufti báiye hár cómor mazé mosóit bañdíballa toiyar óibo, mosóit bañdíballa saibó. Musolmanor fokkó óiyore gobá dibo. Eén hoiyóre musolman toiyar óigiyoi goi mosóit bañdíballa. Musolman kúci óigiyoi goi mosóit bañdíballa. Zaga edde bák gorí felaiyé bóle, hone honnán bañdíbo de yían. Accá, ó tarik zibá diyíl, tarik íba hon aiccé? Musolmanor guruf aiccé, Hindur guruf aiccé, joc boi roiyé. Ó zibá niki zibár hotá loiyóre bisargán fáisala goríbo bóli hoóil, manúic íbare dhaikké, ó musolmanor mufti, zaga yían ki Hindur zaga náki musolmanor zaga? Ki bóle? Yían ki Hindur zaga náki musolmanor zaga, tuñí gobá do. Hétoun mazé musolmanor mufti báiye hoódde, ó joc, yían hoóde Hindur zaga. Hár zaga? Hár zaga bóle? Hindur zaga. Musolman sok tok dor gorí, Allahu Akbar. Ettór ken bekufai goré. Mufti sáb íbaye fáisala dedde hoóikka? Hindur ikká, no kiyá mator? Hindur ikká no né? Musolman híbaye, musolmanor mufti híbaye fáisala dedde Hindur ikká. Yían Hindur zaga, yían musolmanor zaga no. Toi eén hoiyó mottor, joc Ahmottú sual gorér. Yíanor mazé Hindu bái híbaye gór bañdíto sailé faribó né? Híbaye hoódde híbar zehétu zaga, híbaye gór bañdíle ocubida ki? Toi elakabaci zedún Hindu ól asé beggíne zaga yíanor mazé mondir banaitó sar, banai faribó né? Tuáñr fotowa onuzaiyóre tuñí yían ki hoó na? Mufti sáb híbaye juab der, yían zehétu Hindur zaga, Hindu óle mondir baníle bañdók goi, yíanor mazé gór bañdíle bañdók goi, tarár ektiyar ana, tarár befar ana, subhánallah. Hé mufti sáb híbaye zaga híanor mazé, Hindur zaga hoiyóre, aziya hoiyé, yíanor mazé gór bañdíle bañdók, yíanor mazé mondir bañdíle bañdók goi. Accá, joce fáisala gorér ala. Hár hotá motabek, hoó na? Muftir hotá motabek bisar fáisala gorér. Bisar fáisala gorór mazé bóle diyan lofzo leikké dé, hoón lofzo? آج کے دن مسلمان ہار گیا لیکن اسلام جیت گیا۔ Ki hoiyé dé? Jocí báiye ekkán diyan lofzó leikké dé bana. آج مسلمان ہار گیا لیکن اسلام جیت گیا۔ Diyan lofzó. Keén hoódde? Aziya musolman zagattún marum ói giyé goi. Musolman marum óile ki óibo? Kintu Islam dormo ziyán asé yían ziti giyé goi, alhamdulillah. Yían lekí félaiye. Ehón fáisala fúna di no farer, yían uçí fúna der. آج مسلمان ہار گیا لیکن اسلام جیت گیا۔ Hindu ókkole hoódde, Islam zottór mazé ziti giyé buli hoór, óne fáisala gorí di félaiyo. Islam dormo hondilla foriskar, Islam dormor mazé misá hotá nái. Háñti háñti Hindur zaga de tolla. Islamottún duplicate nái, óde óde hoór. Mosóit bañdiyóre nomás forito, hítar gobale farito. Kintu Allah Robbul Alaminor hókum Islam dormo endilla foriskar, endilla hók hotá hoóde Islam dormor manúic ókkole zibonor mazé honódin misá hotá no hoó. Aziya musolmanor mufti híbaye zuban yíanoré sóli rakónor harone aziya hók hotá hoiyé, misá hotá no hoó. Hók hotá hoónor zoriya José fáisala leikké dé, آج مسلمان ہار گیا لیکن اسلام جیت گیا۔ Hindu ókkole hoódde Islam zettór mazé ziti giyé buli hoór, Hindur dormo ziín asé iín no zite. Etúnor mazé zedún niki boithokor mazé zedún fáisala fúnibolla Hindu ókkol giíl, Islam dormo foriskari dekí, Islam dormo cótti dekí, Islam dormor zitai dekí, beggúne musolmanor kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Eto boro kamiyabi toré loi giyé dé, dháke Hindu musolman óiye dé, hók hotá ene misá hotá hoó na? إن الصدق ينجي والكذب يهلك. Sidik hoódde yíane, háñsa hotá hoódde yíane manúicoré kamiyabir torof loi za, misá hotá hoódde yíane manúic ókkolore halakiyot torof foóñsai de. Buijjó né hotá? Hé hísafe Magna mator no? Cúrur mazé hoilé. Asó, asó. Hé hísafe sidik hoódde yíane, añí bicí hoilam, daiware. Accá, etólla misá hotá hoódde yíane halakiyot torof foóñsai de. Hotá buzón né? Háñsa hotá hoódde yíane kamiyabir torof foóñsai de. Etólla hoilam de, Imam Zainul Abidin, thík asé né hotá? Rasta thík asé né? Imam Zainul Abidin rohmatullah alaihir maa bafe nizor fua Zainul Abidinore nosiyot gorédde, "Ó fut, añí toré tinnán nosiyot gorómor, ek lombor misá hotá no hobi." Ek lombor ki no hobi? Ek lombor misá hotá no hobi, hók hotá hobi. Zodiyo tottún kuthor mazé zaiyóre goba diya foille foijjonto tui misá hotá no hoós, tui hók hotá hoós. Ekkán faiyó no? Dui lombor mazé Imam Zainul Abidin rohmatullah alaihire nizor maa bafe nosiyot gorér, "Ó Zainul Abidin añár fut, nomazore fañs okto nomazore pabondir sáñte, jamator sáñte foribi." Nomazore kiyór sáñte foribi? Nomazore jamator sáñte foribi. Zodi nomazore jamator sáñte foródde óile, ó fut, tor iman yián tattaza táibo. Duniyar mazé gunáttun basi faribi, nomaz foródde yíane manúic ólore hórabittún basai raké, gunáttun basai raké. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. Allah Rabbul Alamine formar, nomaz foródde yíane manúic ólore fahásha de bura, munkar. Fahásha maniye burai, munkar maniye burai. Fahásha mani endilla burai, zendilla buraire kafer óleyo hóraf mone goré, musolman óleyo hóraf mone goré. Kafer edde musolman dunú partiye hóraf mone goré de endilla, héndilla hórafire fahásha buli hoór. Mosolon kotol gora, Musolmane kotol gora zendilla haram, zendilla háraf mone gore, endilla kafer óileyo honókiye honókiyore kotol gorí dóile héndilla háraf mone gore. Endilla hamore hoódde fahasha, ar uggúa munkar, munkar mani endilla hórabi. Ze hórabi musolman óle háraf mone gore, kintu kafer óle háraf mone no gore. Zendilla cúd bebecá gora, cúdi gora, cúdi gora Islam dormor mazé nazayez, haram. Islame jayez korar no de. Kintu kafer óle cúdi yián jayez korar de, cúdi gora kafer ólor nozdik háraf jinis no. Héndilla kafer óle háraf mone goille goró goi, no goille no goró goi. Kafer óle háraf mone gore de híin, musolmane háraf mone no gore híin. Duni kisimor hárafittún roki raké de ekmatro nomaze. Kiyé? Kiyé bóle? Hétolla Allama Zulfikar Nokshobandi rohmotullah alai goto háftar mazé mara giyé, Allar buzurgo, boro pir, Pakistanor boro alem Allama Zulfikar rohmotullah alai. Allah Rabbul Alamin híbar koborore rawzatun min riyazil jannah banai dók. Ó musolmanor morotfua maiyafua ól, aziya wayos óle waz goródde, añára onorar muúntun hotá ókkol anidde. Iín añárar demake bafi bafi boyan gorídde no. Añára iín mon gaça mon gaça boyan gorídde no. Icca motabek Kuran hadisor hotá, gótona hon ziyán hoiyé yían. Añára nizor erada maik mone hoódde héndilla gautha gorí óiya noóiya misá hotá onorar muúntu aiyóre boyan gorídde no. Boro boro ulama ól, Allama Zulfikar rohmotullah alai goto háftar mazé mara giyé, hétarar leikká kitabottún añára cíki cíkiyóre, entún sai saiyóre, Urdur mazé leikká hotá híin onorare Ruáingga bacár mazé translate gorí didde. E Allama Zulfikar rohmotullah alai mulahaza ókkol asé de, héçe bútore híbattún beci beci mulahaza ókkol asé. Waz nosihotor hotá. E Allama Zulfikar rohmotullah alai duniyattún zaibar cómot mazé duniyar koum ólore, musolman ólore beci beci nosihát gorí giyé de héçe bútore Allama Zulfikar rohmotullah alai Zulfikar Nokshobondir kitab híbar mazé fañssán foijjonto Allama Zulfikar rohmotullah alair nosihot gorér. Hoán? Zainul Abidinor tinnán híyan yad raikkó no, yían station thík táka foribó. Hoán nosihot gorér? Fañssán nosihot gorér. Ó koum ól, hodún hodún hamor mazé beci zoldi gorí goríba, takhir no goríba, deri no goríba. Ek lombor mazé, "Ajjilu bis salati qablal faut." Ek lombor mazé Allama Zulfikar rohmotullah alai nizor kitab mazé lekér, ó ummot ól, ó koum ól, ó musolmanor morotfua maiyafua ól, nomazor cómot zodi aigiyói de óile, nomaz foronor mazé, foroz nomaz adai goronor mazé honódin takhir no goríba, taratari zeddúr faro eddúr zoldi gorí fori felaiba. Kiyá tuñí zodi takhir goródde óile fore zai tuáñttú ekkán endilla osubida óit fare, ziyánor zoriya nomaz fori no fariba, tuáñr matár uore tái zaibo goi. Hétolla hoódde, "Ajjilu bis salati qablal faut." Okto foot aibar age age, okto zaibar age age, ó musolmanor morotfuain maiyafuain, tuáñra beggíne nomazore zoldi goríyore, taratari goríyore fori felaiba. Tóile ek nombor ki hoiyé de? Nomazore zoldi zoldi gorí fora. Dui lombor mazé óilde, "Ajjilu bit taubati qablal maut." Dui lombor mazé Allama Zulfikar Nokshobandi rohmotullah alai íba nosihot gorér, ó musolmanor morotfua maiyafua ól, tuáñra zeto faro heto tobare zoldi goríba, Allattún guná maf soón, Allar hañsé touba gorón. Moot aibar age age touba gorón, na dóro tuáñra deri no goríba. Toratori zeddúr fare heddúr tuáñra toratori gorí touba gorí felaiba. Allar hañsé mago, ó Allah, zibonor mazé beci guná gorí felailím Allah. Zibonor mazé beci misá hotá hoói felaiyum Allah. Zibonor mazé suri goijjóm, zibonor mazé galali goijjóm. Óiya noóiya manúic ólor gibot goijjóm, bannai goijjóm Allah. Céc hále tor Allar dorbaror mazé aiyóm Allah. En hoói hoói mosóitor mazé goli boi boiyóre. Ó musolmanor morotfuain maiyafua, Allattún touba gorónor mazé, Allattún hañdi hañdi aró sokor faní zaronor mazé tui honodin takhir no goríba, tui deri no goríba. Zeddúr fare heddúr tui zoldi gorí goríba. Hoón faiyó? Fañssánor nosiyot goijjé dé bútore hoón faiyó? Ek nombor ki hoilam dé? Namazore zoldi gorí fora. Dui nombor ki hoiyé? Toubare zoldi gorí gorí fela, moot aibar age age. Tin nombor ot mazé hoiyé dé, honó uggúa murda zudi óiye dé óile, manúic uggúa zudi mori giyé dé óile, manúic ibáre 3 din, 4 din, 5 din foijjonto rakí no diba. Zeto fare heto, heddúr ot mazé toratori gorí dofon di felaiba. Kiyá manúic ibá mori giyé mani Allah Robbul Alaminor hawala óiye goi. Ibá Allar roikká farai ói, híbare deri rakíyore laf nai. Ó musolmanor morotfua maiyafua, honó uggúa zudi mori giyé dé óile, mora híbare deri no rakí, zeto fare heto toratori gorí aró dofon di felaiba. Hoón faiyó? Hoón? Sair nombor ot mazé koros. Ki? Koros. Ó musolmanor morotfua maiyafua, honó uggúa báiyottún honó uggúa báiye zudi thiañ udár loiyé dé óile, thiañ zudi udár loiyé dé óile, toratorittún toratori thiañ híba tui fúzi felo, korosor adai gorí felo. القرض مقراض المحبة. Sair jomaat ot mazé uggúa kitab asé, zibáre Mufidut Talibin buli hoó. Ibár mazé ekkán hotá asé, القرض مقراض المحبة. Koros hoddiyane muhabbot, dustor dormiyanor mazé ze somporko asé, somporkore haçi fele, somporkore furari fele. Hétolla korosore adai gorí felaiba. Ó musolmanor morotfua maiyafua ól, aziya bail diyóre tore aññí aiyédde cóttar mazé fúzi felai, emon kere 1000 gua thiañ loiyódde. Aijja 2 cótta, 3 cótta, 4 cótta, 5 cótta, onor boriyo hono hotá nai. Aziya manúic ólore engiri gorór, thiañ udár donor, thiañ udár diyé buli tui hítare bec maródde néki? Iín óilde beci marattok guná. Háliya kiyamotor maçor mazé, ó musolmanor morotfua maiyafua, tuñí sára zibon namaz forileyó, sára zibon ruza rakíleyó, sára zibon sodka goríleyó, háliya kiyamotor maçor mazé sodkar suab, namazor suab, zakator suab, beggín ze tottún thiañ far, tare suab fun dere, hétar gunágun tottún loiyóre kiyamotor maçor mazé jahannamot zaga foribó. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, أتدرون ما المفلس؟ Ó sahaba keram ól, gorib honna tuáñra sino né? قالوا, sahaba keram óle hoódde, mane, المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. Zattún thiañ nai, sombotti nai, foicá nai, híba na gorib. Sahaba keram óle juab dedde, añárar bútore gorib hubari, zibattún thiañ nai, sombotti nai, foicá nai, íba gorib diri. Etunor mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, قال إن المفلس في أمتي, añár ummot ólor bútore gorib honna hoi faro né? من يأتي بصلاة وصيام وزكاة. Zibáye nomaz fori fori sára zibon nomazor suab ókkol loiyóre hácor kiyamotor maçot aibó. Íbaye zakat diyóre hácor kiyamotor maçor mazé sóab ókkol loi aibó. Ruza dóri dóriyóre ruzar sóab ókkol loiyóre aibó. Bibinno sóab ókkol loi aibó, kintu noda gottú. ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وسفك دم هذا وأكل مال هذا وضرب هذا. Ar edda gottú dun guná loi aibó, ar zonor mal há felail, ar zonore kotol goijjil, ar zonore maijjil, mane ar zonor sombotti malore dóngco goijjil, endilla endilla dun guná ókkol loiyóre aibó. Guná ókkol loi aibó, oda gottú ki ókkol loi aibó? Sóab ókkol thar maijjé loi aibó. أخذ من خطاياهم, íbar guná ókkol loibó. Guná ókkol híbar zedún niki guná ókkol asé, guná hín matár ottún dhali dibó. Mane, eçe gottún guná, eçe gottún nomazor sóab, eçe gottún ruzar sóab, eçe gottún zakator sóab, ín loi loiyóre aibó. Toi hín de fela zaibo. Sóab fún utaráre de fela zaibo. Di, فإن فنيت حسناته قبل ما يقضى عليه. Híbar uore ze koros accíl, koros ín fúzibar age age ítararé sóab fún de fela zaibo. فيؤتى هذا من حسناته وهذا من حسناته. Íbare kessú de fela zaibo, úbare kessú, en bák gorí de fela zaibo. فإن فنيت حسناته قبل ما يقضى عليه. Íbar uore koros accíl de hín koros fúzibar age age íbar sóab beggín de fela zaibo, híbar sóab furai zaibo. Ki zaibo? أخذ خطاياهم, íbar gunágun beggín loiyóre, فطرحت عليه وطرح في النار. Íbar matár uottún gunágun dháli di, íbare jahannam mazé dháli diya zaibo. Ó musolmanor morotfuain, maiyafuain ól, aziya koros hoddíyan hendilla marattok jinis, duanor mazé baki gorí goríyore thiañ no dódde. Ó musolmanor morotfua maiyafua, duainnar hátar mazé leká tái zargói de no íba. Duainnaye ekkili thiañ, 500 thiañ tor hátar mazé lekí gil de. 500 thiañ zodi tui adai no goros en hoddé óile, háibaccó gom laiggíl, dibaccót kiyá gom no lar. 500 thiañr bodolar mazé tuáñttún tuáñr neki beggín hácor kiyamotor maçar mazé duainnar 5 thiañr bodolat híbare sóab fún de felai, híbar gunágun tuáñr matár uore loiyóre jahannamot zagói foribó, nauzubillah. Hoçé zagói foribó bóle? Hétolla koros, koros hoddín fúzi fela foribó. Hoó noye? Ek lombor ki? Nomazore zoldi gorí felo. Dui lombor ki hoiyé de? Toubare zoldi goró. Tin lombor ki? Honó uggúa murda ói giyé de óile murda íbare zoldi gorí ore dofon de felo. Íbare deri gorí no rakíba. Sair lombor mazé ki hoilam de? Koros, koros. Honó uggúa báiyottún, honó uggúa báiye zodi thiañ far, foicá far, koros zodi asé de óile, bái ibare thiañ foicá hín adai gorónor mazé, koros adai gorónor mazé tuñí deri no goríba, koros adai gorónor mazé tuñí zoldi gorí de felo. Fañs lombor mazé óiye de, honó uggúa maiyafua biyar ufuzutto óiye, biyar ufuzutto ónor fore maiyafua híballa zodi uggúa nekkar, dindar, bála, nomaziyala, Allar Rosul sine de endilla uggúa zodi fua milai faijjó de óile, tuáñr zerfuare honó uggúa dindar gom bála uggúa morotfuaye zodi fostab diye de óile, ó musolmanor morotfua maiyafua, dindar fua faiyódde híbare tuáñr zerfua biya donor mazé tuñí zoldi gorí de felo, tuñí honódin tahír no goríba. Ki no goríba? Tahír no goríba, deri no goríba, zoldi bábe tuáñr zerfuare biya de felo. Ze honó uggúa morotfua biyar ufuzutto óiye de óile, mane biya goríbar cómoi óiye de óile morotfua híballa uggúa dindar nekkar zodi maiyafua zodi tuñí milai faijjó de óile, dindar nekkar maiyafua híbare tuáñr morotfuare cádi donor mazé, tuñí tuáñr fuare biya donor mazé tuñí zoldi goró, tahír no goríba. Ki no goríba? Tahír no goríba, toratori gorí de félo, hoódde. Allahu Akbar. Hé hísafe neká cádi hoódde yián zoldi báfe zeto fare héto zoldi gorí de félon, gunáttun basa raké. Guná hoódde yiánottun basa rakíbo né no rakíbo? Gunáttun basa rakíbo. Hétolla hoán hoiyí dé? Fañssán. Imam Zainul Abidin rahmatullah alair nosiyot. Ek nombor ki hoilam dé? Ín fara giyé? Fara giyé ni? Ek nombor, fut misá hotá no hoóis, en hoil dua. Monot asé dé no nai? Waz monot raká foré, ín behásura. Ek nombor, misá hotá no hoóis. Dui nombor mazé, ó fut, fañs okto nomazoré jamator sáñte adai goríbi. Yíantu gilam dé ikká ba. Ar fañs nombor gilam dé ni, híkkattú gilam buddí, amor todo tano foribó né? Dui nombor nomaz, fañs okto nomazoré jamator sáñte adai goríbi. Ba jamator sáñte adai goríbi, nomaz kilail no goríbi, ó fut. Tin nombor mazé óiye dé, Imam Zainul Abidin rahmatullah alaire nizor maa bafe nosiyot gorédde, ó fut, dhoóñror hédmot goríbi, murubbir hédmot goríbi, ustador hédmot goríbi. Ki bóle? Hédmot gorá, ki gorá? Hédmot gorá. Uggúa burá manúic luça loi faní furaiyóre zodi mosóitor mazé aiyóre, manúic íbattú, burá manúic íbattún zodi hoctó dóile, ó fut, burá manúic, nomazi manúic íbare nize baze ki faní furai diyóre uzu bana de zaga híyanot loi zai diyóre, dóri dóri mosóitot golai aní dis, hédmot goríbi. Hédmot gorá bad no dibi, ó fut, hédmot goríbi. Hoán nosiyot goijjé dé? Tinnán, tinnán. Ek lombor ki hoilam dé? Ek lombor, misá hotá no hoiba. Dui lombor ki hoiyí dé? Nomaz, fañs okto nomazoré zoldi bafe foriba. Tin lombor mazé ki hoilam dé? Hé? Hé? Somman gorá, hédmot gorá. Ki gorá? Hozorot Lukman alaihissalatu wassalam hoiyóre uggúa boro pir, pir woli. Nizor fuare 4000 foijjonto nosiyot goijjé dé. Maa baf ókkolottu dorkar nizor fuare nosiyot gorá. Fiçile honódin fuain gom no óibo. Ó musolmanor maiyafuain ól, nizor fuare gom goródde fiçi fiçi, honódin zibonor mazé fiçiyóre nizor fuare gom gorí no fare. Zeddúr fare heddúr buzáiba, zeddúr fare heddúr nosiyot goríba. Nosiyot goríle, buzáile fuain ól bone dé. Ó musolmanor morotfua maiyafua ól, morotfua ólore hámica hámica gura gura morotfua, gura gura fuain ólore, tuáñr fuare maattún nosiyot gorá foribó. Allama, hotá buzón né? Ó Lukman alaihissalatu wassalam nizor fuare 4000 foijjonto nosiyot goijjé, subhanallah. Hoán nosiyot goijjé dé? Héçe bútore dun Allaye Kuranor mazé tulíyo dóijje. Ar hodún nosihot hoilam dé, zibá aññí dahái dilam, Allama Zulfikar Nokshobandi rahmatullah alai tar kitab mazé ó Hozorot Lukman alaihissalatu wassalame nizor fuare nosihot gorédde héçe bútottún ekkán nosihot gorédde, ó fut, ó fut, ek lombor mazé óiye dé, tuñí hár cómot mazé, hár cómot, ó fut, zibonor mazé honódin beyadobi no goríba. Beyadobi gorá hoddé marattok guná. Ki bóle? Beyadobi gorá ki? Marattok. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Arekkán nosiyot gorér Hozorot Lukman alaihissalam, nizor fuare nosiyot gorér dé, ó fut, tui honódin cirik no goríbi. Allar sáñte ki no goris? Allar sáñte cirik no goris. Cirik guná hoddé marattok guná. وأمر بالمعروف وانه عن المنكر. Bálar hamor hókum goríba, bura hamottún rukíba. واصبر على ما أصابك. Bála hamor hókum goríte, bura hamottún rukíte zodi honó problem óiye dé óile, tuáñttú zodi muckil óiye dé óile, yíanor mazé sobor gorí zaiba. Iín Lukman alaihissalame nizor fuare nosiyot gorédde. Héçe bútottún Allama Zulfikar Nokcobandi rahmatullah alai nosiyot ókkol 4000 nosiyot goijjé dé héçe bútore hoekkán nosiyot nizor kitab mazé zikir gorér, ó fut, "Wahfaz ainaka fi buyutin nas." Ó fut, manúic ólor góror mazé zailé sokínore hefazot goríbi. Kiyá ala befordagi góre góre soilto dé. Ehón to bazare bazare, ó musolmanor morot fual, bazare bazare zaite, golti golti zaite, roçe roçe zaite, sokínore hefazot gora foribo. Sokíne zena gore honó uggúa maiyafuar uzu tuñí sódde óile, maiyafua híbar uzu saiyóre tuáñr dilor mazé zodi kolfona goijjó de óile, ó musolmanor morot fuain ól, musolmanor morot fual, tuáñr soke zena gorílo. Bura bura hotá ókkol zodi tuñí hane fúnodde óile, tuáñr hane zena gorílo. Zubanor mazé zodi betailla betailla hotá hoódde óile, maiyafua alga maiyafua uggúa loi hotá hoódde óile, alga furuc loi hotá hoódde maiyafua, tuáñr gale zubane zena gore de tuñí hoi faro né? Kolbor mazé honó uggúa morot fuaye alga uggúa maiyafuar tosowur héyal ókkol demakor mazé zodi aredde óile, etún mazé tuáñr demake zena gorédde. Hétolla dile yó zena gore, demake yó zena gore, soke yó zena gore, hane yó zena gore, kolobe yó zena gore, no gore hoó na? Hétolla ki hoór? Ó fut, ó komol, ihfaz lisanak. Hozorot Lukman alaihissalam nizor fuare nosiyot gorédde, ihfaz ainak, tor zuban yastur sokínore hefazot goríbi. Wahfaz ainak fi buyutin nas, manúic ólor góror mazé sokínore hefazot goríbi. Sokínore ki goríbi? Hefazot goríbi. Aziya só, ó Allah, duniyar batac endilla hóraf óiye dé, endilla hóraf óiye dé, musolmanor maiyafuain ól aziya beforda óiye goi. Ki óiye goi? Aró endilla kiristan óle endilla palan gorédde, aziya Ruáingga musolmanor maiyafuain ól, morotfuain ólore gair koum ólor decor mazé loizaiyóre sáf gorí beforda goré feler né no feler? Eé? No matuwa? Beforda goré feler né no feler? Aziya só Ruáingga maiyafuain ól, ó musolmanor maiyafuain ól, gom gorí buzí loiba, forda yián foroz, foroz. Nomaz zeén foroz, ó musolmanor maiyafuain ól, forda gorá héndilla foroz. Ze hone ki zodi forda yián sári di félaiye de óile, manúic híbaye, maiyafua híbaye kobira guná goijjé hoó zaibo. Allar forosore inkar goijjé hoó zaibo. Muk kúlon yián jayez nái córiyotor mazé, córiyotor mazé jayez nái. Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Jalabib hoóde jilbabunor joma. Jilbabun hoóde matáttu loti loiyóre théng foijjonto agagura forda de felon. Yián óiye de maiyafua ólor forda, maiyafua ólor forda. Ze hono maiyafua óle zodi forda yián sári de félaiye de óile, hédin eggúa no dó na, far hono maiyafua forda gorón no gorón añárar sóic, en hoiyé de no furone. Añárar ektiyar nái yián, en hoódde mani Allaye hoódde kessú no hoódde. Allahu Akbar, kufiri hotá, kufiri guná. Ar endilla koum ókkole, midiya ókkole endilla gorí félaiye de, lenda bezzot goré hoódde endilla bezzoti gorí félaiye. Duno kisimor fathi gunágar, utare gunágar, etare gunágar. Íbattúno kendilla hoó foijjé, hoó foijjé óile maf kiyá no sá. Ar koum ólottu endilla gorí bezzoti kiyá gorá forer? Allah Rabbul Alamin añára Ruáingga maiyafuain óttu loiyóre, morotfuain óttu loiyóre, beggúnore buzíbolla toufik nosib formá. Endilla beforda óigiyoi. Amerikar zominor mazé endilla endilla Ruáingga maiyafuain ókkol endilla óiye de, kessú no sé, Kiristanor torika íba bout zone lefélaiyé de asé, onora no dekór, Kiristanor torika lefélaiyé no féla? Lefélaiyé. Kintu hodún gom asé, alhamdulillah, beci gom hodún asé. Gom asé de kintu hom. Ítara nizore nize endilla gorí Islam dormottú hone hárai felaibo né hoi endilla dhorai, endilla fordar sáñte roiyé de, baáre kúle baáre udda no. Aññí eçe bout zagar mazé fonná forai, Amerikar mazé bout zagar mazé fonná forai, bout zone aññí kontak goré. Héçe ek zagar mazé ze Busidongor mastor Iliyas hoódde onora sino né hozaniya. E mastor Iliyas, íbar uggúa bou, beci fordawala maiyafua, alhamdulillah. Íbar fuain fonná forai aññí. Ekmotto híba ekkán góthona boyan gorédde, hétara ekkán gór loiyé, gór, gór. Iborotolla fúni soón onora. E gór ziyán loiyé, góror ór thálar mazé dun Kiristan táke. Kiristan, Kiristan. Tará górot iri Kiristan ínottú ki gór nai dé né? Gór keén táito, gór asé ódde. Hétara sóri híyot, sóri de héçe uáñt, híyot agagura sóri. Híyot sóri foijjé, gór bará luwa forer. Hétolla mastor Iliyasor góror mazé táke hétara, ór thálar mazé. Étarar mazé fuain asé tinnúa maiyafua. E maiyafua híine ítarar kalcar ín deké. Endilla bála, alhamdulillah. Mastor Iliyasor bou hoódde íbar solafira, fuain cuaindor solafira endilla gom de, íba uggúa buzurgó falla endilla laibo. Ítarar kalcar ín deké, ruzar mazé aiyéro, anthí aññí ruza dóri faijjúm né, hone hoódde, namate de dehón né. Kiristan ólor fuain íne hoódde aiyére, anthí aññí ruza dóri faijjúm né. Hoódde tui kiyólla ruza dóri faribi? Ruza dóitte Islam lage. Ruza dóitte ki lage? Islam lage, toi ruza dóri fari de. Hó, Islam lage niki? Uggúa try gorí sai na. Uggúa test gorí sai na. Ó niki? Test gorí sai. Ruza dóijje maiyafuain híine. Ruza dóijje de ín de honó boro kothin no. Ín de hoto beci kothin, hín de fare de jinis. Ene na zaiyer, háillayer. Aite aite musolmanor maiyafua, musolmanor morotfua, musolmanor fuain cuain ókkol solafira dekér. Étara fuain ókkol uçí zagói nomás fore, gura gura fuain foijjonto tahajjudor nomás noforé, añár cágirid fuain ókkol. Alhamdulillah, endilla sorittor bála, endilla bála de. Gura gura fuain foijjonto ecerak noore, tahajjudor nomás noore. Kiristanor fuain hín, Kiristanor baf ma éçe aiyé. Ítara fuain uçíyore musolmanor fuain ól, musolmanor bongco íba. Aziya fuain uçí Allattún dua gorér, Kuran Córif forér, nomás forér. Mane, uzu gorí goríyore, matár mazé thufi diyore, mosóidot zar nomás forér. Kiristan óle ítarar hásá ín dekonor fore, dormo ín ena beci bála. Añára to gúmot tái zagói, gúmottún no uçí. Gúmottún uçíyore nizor cehara gán foijjonto no dúi. Ítarar letrin foijjonto hondilla saf, hondilla gusolhana foijjonto saf. Endilla foriskar dormo yián kobul goille keén buli hoi mone mone goijje. Mastor Iliyas rahamatulla alair, Mastor Iliyas, e híbar bou endilla bála de, híbaye aste aste, aste aste, aste aste endilla goríyore hotár maiddome ítarare endilla gorí kontrol gorí félaiye. Uggúa Ruhingya maiyafua, Busidongor uggúa maiyafua, zibar nam Zainob buli hoó. Mastor Iliyasor bibi híbaye guñça gór thiyare Islam dormo kobul goráiye, alhamdulillah. Onora cúzuk diyó dile dahá fari, ar bidi tidi di ekkena gorí sobor goron. Allahu Akbar. Soón hoto boro kismot. Étolla musolmanor torika thík ówa foribó hámaka, incállah. Fariyum de né? Uggúa musolmanor maiyafuaye Kiristan guñçare, hotá buijjó né, guñça femilire musolman ainné diya. Dehón na? Allah Rabbul Alamin tarár mehénnotore kobul gorí louk. Amin. Accá. Hé hísafe héndilla kalcar cúndor diya. Allah Rabbul Alamin añárar maiyafuain ólore, Ruhingyar maiyafuainor kalcarore, Ruhingya maiyafuain ól fordar sáñte tákibolla buli toufik nosib formá. Amin. Ki hoiyé de? Ki hoiyé de? Hozrot Lukman alaihissalatu wassalame nosiyot goijjé de ek lombor ki? "Wahfaz ainak fi buyutin nasi." Sok ibáre hefazot gora. Dui lombor mazé nosiyot gorér, "Wahfaz lisanak fi mujalasatin nas." Dui lombor mazé ede nosiyot gorér de, manúic ólor mujlisor mazé tákiyore, manúic ólor mujlisor tákar obostát Zuban yíanoré hefazot goríba, zuban yíanoré kontrol goríba. Ki goríba bóle? Zubanoré kontrol goríba. Onoráre hoói hoói aiyér dé no zubanoré kontrol gorá. Zuban yíanoré kontrol goríba. واحفظ قلبك في الصلاة. Tin nombor or mazé nosiyot gorédde, tuáñr kolob yíanoré nomazor mazé hefazot goríba. Aijja Allah Robbul Alaminor muúntu tuñí tíaiyó házor nazor óiyo dé cómor mazé, tuñí agagura markete markete tuáñr zodi kolob ín zodi gúredde óile, demak zodi oinno mikká de faraiyó dé óile, nomazot tíaiyóre oinno mikká demak dór, oinno mikká diyan dódde, ó musolmanor morotfua maiyafual, nomazor mazé diyan no tákile, héyal no tákile, tuáñr nomaz honó rohom adai ói zaibói, kintu tuáñr nomaz honódin kobul no óibo. Nomaz foijjó hoiyóre nomaz adai ói zaibói, daitto fura ói zaibói, zimma fura ói zaibói, kintu honódin nomaz kobul no óibo. Hétolla hoódde, واحفظ قلبك في الصلاة. Ó fut, tor kiyóre, tor kolobore nomazor mazé kolob yíanoré hefazot rakís, diyanoré hefazot rakís, oinno mikká loitto no dis. Oinno mikká ki no dis bóle? Oinno mikká loitto no dis. Kolob yíanoré nomazor mazé hefazot rakíba. Hotá buzón né? Hétolla zubanoré hefazot gorá foribó né no foribó? Zubanor guná beci marattok guná. Allah Robbul Alamine añáráre e zubanor gunáttun hefazot gorí gorí duniyattú zabolla toufik nosib formok. Dui lombor mazé ki hoiyé dé? Ó Rosule hoil dé hádis uggúa foijjílam dé, hádis íbattún aiyér diya. من يضمن لي ما بين لحييه أضمن له الجنة. Hádis íba foijjí diya. Ek lombor mazé hoiyé dé, ze honókiye zuban yíanoré zodi hefazot gorí faredde óile, aññí Rosul nize zimma óiyum, manúic íba aziya jonnotot zaibálla aññí Rosul nize zimma óiyum, alhamdulillah. Tóile zubanoré keéngorí kontrol raké, misá hotá no hoó foribó. Lukman alaihissalamor nosiyot, mane Imam Zainul Abidin rahmatullah alaihi ki nosiyot, ín onoráre tulí dóillam dé. Dui lombor mazé ki hoiyé dé? من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formar, ó musolmanor morotfua maiyafual, ze honókiye zodi corom zagaré hefazot goijjé dé óile, kiyóre? Nizor corom zaga yíanoré zodi hefazot goijjé dé óile, aijja Allah Robbul Alamin tuáñre corom zaga hefazot gorónor usílai Allar nobi sallallahu alaihi wasallamore cufarickar banai tuáñre jahannamottún basai jonnot foijjonto foóñsai di félaibo. Hoçé foóñsai dibo bóle? Hétolla corom zagaré hefazot gorá foribó né no foribó? Duniyar foribec endilla ói giyói, endilla borbad giyói dé. Oinno oinno decor mazé endilla ói giyói dé, corom zagar honó hefazot nái. Bicí bicí maiyafuain ól, boddinor maiyafuain ól, kiristanor maiyafuain foijjonto cúdu kuñr loiyóre zindigi gorí féler, nauzubillah. Morotfuaindor honó zorurot nái, corom zagar honó dam nái, ó maiyafua. Aziya toré kini loibar cómot de morotfuattún mohor diyóre, córom diyóre kini loiba foredde no né? Aziya toré endilla borbad de félor. Bout bout maiyafuain ól asé de nizor kuñr loiyóre zindigi gorí féler, nauzubillah. Córom zagar honó hefazot nái. Ó musolmanor morotfua ól, e hínottún hefazot zodi tákito mone hoódde óile, hattún endilla zenar gunattú zodi basi tákito mone hoódde óile, Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ki goríba? Neká goríba. Ki goríba? Neká goríba. Neká goríle oboicco tuñí zenar gunattún, oboido jinisottún tuñí basi faribá. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني." Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formar, ó morotfua maiyafual, zenar gunáttun bura hamottún basi faribá, zodi neka goródde óile. Ki goródde óile? Neka gorón sunnot né wajib né foroz? No mate de dehón né? Há, no yó. Neka honó cómot no gorá foré. Honó cómot mazé neka gorónnan sunnot. Honó cómot mazé neka gorónnan wajib. Tuáñttún mohór nái, tuáñttún jismani takot nái, tuáñttún cókti nái. Bouwore kontrol gorí faribár heddúr pawar, heddúr kapasiti zodi tuáñr bútore nái, en hoódde óile tuáñttún cádi no gorá foribó, neka no gorá foribó. Zodi só tuáñttún bouwore kontrol goríbar tuáñttún cókti asé de óile, mohór asé de óile, maiyafua cádi gorónnan tuáñlla bóli sunnot. Ki bóle? Zodi tuáñr nofs obar ói giyé de óile, ki ói giyé de bóle? Tuáñr nofsore, tuáñr monore kontrolor mazé rakí no farór de óile, tuáñr nofsore kontrolor mazé rakí no farór, oboicco, oboicco tuáñttún fore zaiyére, tuáñttún zenar gunar mazé mubtala ówa foribó, bura hamor mazé mubtala ówa foribó, gunáttun basi no faribá. Neka no goródde óile tuáñttún obódi maiyafua loiyóre zena gorá foribó, obódi maiyafua loiyóre cómot hára foribó. Endilla zodi tuáñttún dhor asé de óile, ó musolmanor maiyafua morotfual, tuáñttún cádi gorónnan, neka gorónnan wajib. Oboicco tuáñttún cádi gorá foribó, neka gorá foribó. Aijja eggúa maiyafua 30 bosór óiye foijjonto aijjó cádi no goré bóle, 35 bosór óiye aijjó cádi no goré, 40 bosór óiye morotfua, 40 bosór óiye de cádi no goré. Ó musolmanor morotfua maiyafual, íba yó obódi jinisor mazé mubtala tákonor harone dec endilla borbad giyói de, duniya endilla borbad giyói de, duniya zaga zaga agagura agagura. Zamane jahiliyotor mazé maiyafua óle uggúa maiyafuare zendilla cóto cót morotfualore dawot dito zenar gunalla. Uggúa maiyafuar hañsé, marketor hañsá loi, bazaror hañsá loiyére ekkán gór bañdé, yían mazé ekkán sainbod lekí de de. Honó uggúa bazarot aiyódde bazarbaci ól, tuáñrattún mone sódde óile zorurot fura gorí faribá, yíanor mazé góliyoré aái faribá, honó bada no táibo. Endilla zamane jahiliyotor mazé zena am ói gil goi, ziyót fai yían zena accíl, ze zagat fare yían zena accíl, zenar mazé zaito honó bada no accíl, honó sinta no accíl. Endilla zomana yá ai foóñiccé goi, ó Ruáingga maiyafuain ól, beforda solodde Ruáingga maiyafuain ól, gom gorí han lagaiyóre fúni loiba. Dec endilla borbad giyé goi, Islam kantrir mazé foijjonto, musolmanor decot óite, gair koum ólor decot óite, fottí dece dece maiyafuain ókkol, cúndori maiyafuain ól, zaga zaga bodinge bodinge zaga ókkol loi loiyóre, bodingor zibá malik híba loiyóre konthak táke, maiyafua híba konthak tákibo. Boding ola hoibó de, añí folana lombor, oto lombor rum ibá añí loiyum. En hoiyóre maiyafuain ól boding ola loi konthak goríyoré rumoré rizab gorí fele. Ehón ze honó uggúa morotfuattún, ze honó uggúa morotfuattún zena goittó mone hoór maiyafuar loiyóre, obódi ham goittó mone hoór, caheda fura goittó mone hoór dóile, bodingor malik híyaré kol goré, "Ó bái, aijja honó rumor mazé asé né?" Ki bóle? "Honó rumor mazé asé né?" En hoódde, "Asé, aiccí na." En hoiyóre musolmanor morotfua ólore ó rumor mazé loi zaiyóre foóñsai der. Uggúa bóle ek cómot 10 minit ba 15 minit cómot de de, aijja zorurot fura goríballa 500 thiañ. Ho thiañ bóle? Nauzubillah no hoó mane? 500 thiañ, héntu bóle bodingor malike loi fele de 300, maiyafuaré de de ho cót? 200 thiañ. Uggúa morotfua, uggúa beça golon ho cót thiañ hoódde? Onora main no goijjó, ho cót? 200 thiañ. Uggúa sambadik, alem sáb, Zaiyaré fusár gorér, ó maiyafua, zaiyaré fusár gorér, sambadik to, zaibar honó bada nái. E maiyafua, tottún inkam hodún, eçé hodún táikkos, tor dam hodún? Maiyafua híde nize boyan gorér, añár inkam óiye dé uggúattún 200, lode 500 thiañ, 300 thiañ bodhingor malike loi féle, tottú dinor mazé inkam hodún? Hoóde añáttun dinor mazé 8000 ba 9000 dinor mazé inkam. Ho házar bóle? 8000 ba 9000 dinor mazé inkam óde bóle. Tóile onora sinta gorí soón, uggúa morotfua gola de maiyafua híba 200 thiañ dóile. Hotá buzón né? 8000 zudi inkam óiye dé óile, hoówa beça gola foijjé sinta gorí soón sai, hozon gola foijjé fán laiggé? Eé? Nobuzór? 1000 mazé fañssúa. 1000 mazé hoówa? Fañssúa, fañssúa. 1000 mazé fañszon. 1000 mazé hozon? Fañszon. 1000 mazé fañszon ódde óile 2000 mazé hodún? 10 zon. 3000 mazé 30 zon. E duni bettú zamai gola foillé diye. Allahu Akbar. Saf gorí borbad giyói musolmanor maiyafuaindor hábasta hotá hoiddé. Bodhing keriya loi loiyóre Kossa Bazar, Tossa Bazar. Onora añára kiccú no zani dé. Hal haliyot malumat gorí saiyó na. Kossa Bazaror zin sóoror mazé bilding ókkol asé. Ehóno lot faiba hoóde hoóde. Musolmanor maiyafuain, musolmanor maiyafuain no, Ruáingga maiyafuain de eçé asé de onora zano né? Bodhing keriya loi loiyóre ekkuare giyói ek mac baade aiyér de. No tuar maa bafe. Kiyólla no tuar maa bafe? Maa baforé macór mazé zudi 1 lokkó thiañ aní di fare, 1.5 lokkó thiañ zudi aní di fare, zeén goríbo gorók gán en hoddéri. Mali báiye saf nosto gorí félaidde. Ruáingga maiyafuain aziya táker goi de. Musolmanor maiyafuain bodhing keriya diyóre inkam goródde. Háliya kiyamotor maçor mazé, hácor kiyamotor maçor mazé bosóre bosóre zibon bór zana goijjódde, zanar juab diya foribó. Allah uggúa asé de híyanor bafi zas. Endilla duniyar obosta endilla ói giyé de. Hoi no fari añárar hálot hondilla ói zagói aste aste. Allahu Akbar. Honó din añára Ruáingga maiyafuain ól zibonor mazé añára sáti foijjonto, sáti hoddé yián uddá fordaya, burká ek forda to, burká lani zargói. Eçé hottú zudi morotfuain dekkán dóile, eçé hottú de sáti. Bormar mazé no aiccé? Zeçé hottú morotfuain deké sáti yián héçe. Ek to ki burká yián forda boinné, dui lombor mazé sáti forda boinné, híbar gaa dó dahá no za fán. Fottí uggúa moulovi sáfor bou óite loiyóre, mastor ólor bou óite loiyóre, amir sáfor bou óite loiyóre, honíkka sáti loiyóre, oinno mikká dhattá hána za, nizor baforot, boorot, baforot zadda asé né? Forda sáijje né ekkán, ekkán forda sári giyé sátir gán. Dui lombor mazé mouzar forda yiáno sári félaiyé. Tin lombor mazé zaiyóre Ruáingga maiyafuain óle muk kúla cúru gorí di félaiyé. Ki kúla? Muk kúla, muk bóle forda no. Onoráre hon hoilam de, يدنين عليهن من جلابيبهن. Jilbabun hoó de Arabir mazé. Endilla hoororé jilbab buli hoó. Ze hoor za faile matáttu loti loiyóre théng foijjonto agagura gúri zagói. Héndilla hoor zafon maiyafuaindólla fordan hoódde, Allahu Akbar. Héndilla fordan hoódde. Aziya añára maiyafua óle ki kúla cúru gorí félaiyé? Muk kúla cúru gorí de. Muk eéñte jinis buli tháijjo né ki onora? Hé, honíke, honíke fusár goillé, folanar bou deikkón né re? Añára aziya sairgúa maiyafua bou sai tákilam, alhamdulillah, añár fualla bou sai táki de, hoor ói giyé, hoor zin boni bori, hoor ói giyé, hoor ói giyé. Ehón de bou zamairé age no sa, hoororé sa fore, agottú mein yar age sa fore de bonai ókkoloré bóle. Deikkón né Islam hondilla borbad giyé goi. Bou agottú haré sa fore, zamairé dun bonai nai né, ítararé age dahá fore, ítarattú haçile bas. Ehón ek teknoloji zaite zaite eddúr zagói de, eçé sóbi ekkán diya fore bóle. Hóde bouwor sóbi ekkán do, foto, mobailot gólai ze foto ekkán lo. Allahu Akbar, foto yián no dile no anim hoódde direct. Ó musolmanor morotfua maiyafua ól, endilla boure saito zaibar cót dular bonaire, dular hoorore, hoorire loi zade na. Bou híbare zindegi goríba de tui, tottún agottún son foribo. Ki gorá foribo? Accá, ikká no zai. Ehón bou saite ki? Añár fualla bou sailam de, Alhamdulillah, beci cúndor, beci bála, en hoór. En hoór nohoór? Kiyé hoódde añár fualla bou sailam, no haçe, cúndor nái, bissiri, en hoór. Hodún hoódde bou háitte, bou cúndor, segawala, bodiwala, dica foriskar. Ar kiyé hoódde bou no haçe, bissiri kalar, sega nái. Gal usol, nak dhoóñr, uth dhoóñr, bout kisímor bornona goré na, ílla tílla hoó. Héçe bou saite giyé dé híbaye, ó bou cúndor hoódde hétara, bou fedara hoódde hétara, bouwor gaa gagura badu có, bouwor táher có kúli saiyé dé náki ceharagan saiyé dé? Kigán saiyé dé? No mator kó? Ceharagan saiyé dé, cehara yián kimoti, yián dilla dami. Honó uggúa bou saite zaile agagura kúliyóre saá no foré. Bouwor añçu saá no foribó, bouwor cehara saile mottor. Endilla ói zaibou dé, bouwor gaa gagura saiyé fán ói zagói. Ki ói zagói bóle? Bouwor agagura saiyé fán ói zagói. Ó bou fedara hoódde manúic ól. Aziya bou fedara keéne hoór tuñí? Bouwor bazu suli no sódon one, bouwor ceharagan saiyére agagura maf di félai faijjó, agagura wozon gorí félai faijjó de none. Baf ibá, bou ibá bissiri kalar, bou ibá fedara de jiníssan one buzí faijjó de, one mattor ceharagan sonor zoriya. Kiyór zoriya? Hétolla cehara yián eto dami, eto dami. Hétolla honó uggúa uzu goréya, baáre gile, fecáb goríle, manúic ibáttun cehara dúa foré né no foré? Cehara hoódde yián eto jinis. Asóle córiyotor faisala beggín dúa foittó. Honó uggúa manúic hádos goijjé, honó uggúa manúic fecáb goijjé, fahéna goijjé, gaa gagura dúa foré. Kintu musolman ólottún hoctho óibo né noóibo? Musolmanor morotfua maiyafua ólottún hoctho óibo né noóibo? Hé, laisa fid dini bil haraj, Islam mazé kothin nái. Uggúa zodi fet biyaraimma manúic, dinor mazé zodi 70 bar hádos gorédde óile, 70 bar gusól gorí faribó né? Allah hoódde no, 70 bar gusól no goris. Mane, cehara yián dui fela, gaa gagura duiye fán ói zaibo, alhamdulillah. Cehara yián eto dami, ó morotfua, musolmanor morotfua maiyafua, cehara yián saile mottor bou agagura saiye fán ói zagói. Hétolla cehara ek lombor dami jinis. Aziya cehara yián fordar bútore no buli hoiyére, aziya musolmanor maiyafua óle cehara yián kúli kúliyóre duniyar zedún niki musolmanor morotfua ól asé, beggúnore tor cehara yián dahái dor, cehara yiánoré kúli dor de. Ó musolmanor maiyafuain, zedúne saiyére, zedún morotfua óle saiyére, tui maiyafua beforda giyónor zoriya aziya cehara yiánoré kúli di felaiyó. Aziya tuáñr ceharar dó saiyére bout morotfuaine kolfona goríbo, monor mazé bout dhikka aníbo. Aziya bout dhikka anónor zoriya guná beggín tuáñr matár uore luwa foribó. Hár uore luwa foribó? Guná ín hár uore luwa foribó? Uggúa maiyafua híbaye házar házar maiyafuain ól jahannamot loi zaibo de. Allahu Akbar. Uggúa maiyafua dekíle mottor fottí uggúa morotfua óle no sa, saiyére cehara sa de no, en hon udu morotfua ól asé de, íbar cehara dekíle, yián dekíle kintu sóke ya, híbar monor bútore endilla goríyore, híbar nokcá yián endilla gorí liyaiye de, goiyá ki híbar guñça deikká fán ói zagói tattún. Allahu Akbar. Aziya cehara kúlite, ó Ruhingya maiyafuain ól, aziya cehara ín engiri keén kúli dor kemot aiyóre. Nekkar maiyafua bonsana, dindar maiyafua bonsana, tor fuain cuain nekkar óibo, tor fuain cuain dindar óibo, tuñí nize forda gorí no solo, tuñí nize befordai solo, ó ma ól, hala ól, gom gorí fúni loiba, one nize forda gorí no solo, onor zerfuare fordar hókum keéngori goríba? Nize zodi forda gorí no sodde óile, nizor fuain cuain zerfuain ól asé de ínore fordar hókum gorí faribá né? Nize no solile pordar sáñte maiyafuainor nizor zerfuare porda gorí solto hoi no faribo. Tuñí nize alga morotfuar loi hotá hoór, tuáñr zerfua ólore alga morotfuain loi hotá no hoibolla mana kengori goríba? Tuñí alga furuc ólor muntun zor, tuáñr zerfuare alga furucor muntun no zaibolla kengori mana goríba? Nize bepordai gorí sole, nize nomaz no fore, zerfuain ólore nomaz goríto hókum gorí faribo né? Ó Ruáingga maiyafuain ól, ó musolmanor maiyafuain ól, nizor zerfuaindore banaibar age nize boni zogói. Honi boni zogói? Nize nomazi ódde, zerfuain ólore nomazi ola óibolla hoó no foribo. Nize pordawala óto dekíle, nizor zerfuaindore pordar hókum gorá no foribo. Nize zudi, hotá buzón niya, gunáttun base ódde dekíle, nizor zerfuaindore gunáttun basibolla hókum gorá no foribo. Ó musolmanor maiyafuain ól, nize baze zudi Allah wala ó, nize zudi zikir gore ódde óile, nize zudi pordawala gorí solto sódde óile, tuáñr zerfuain beggín tuñí mar uzu sai sai aró beggín pordawala ói zaibo goi. Ó musolmanor morotfua ól, tuñí nize hárabi goró, tuáñr nosolore kiyólla gom acá goródde? Tuñí nize bet kélai fuaware alem banaile ham no óibo. Fuaye hoibo de, añár bafe bet kéla, añí bet kélaile ken óibo? Tuñí bet kélaile tuáñr fua háraf ói zaibo goi. Tuñí tuáñr fuare bet no kéla cén hoó no foribo. Tuñí zudi bafe zudi aziya zua kéladde óile, tuáñr fuare zua no kéla cén hoó no foribo. Tuñí bafe zudi sur goródde óile, tuáñr fuare sur no gorí cén hoó no foribo. Tuáñr bafe zudi nomaz no foródde óile, tuáñr fuare nomaz no forí cén hoó no foribo, nomaz forí cén hoiyóre mana gorá no foribo. Oboicco tuáñr bafor uzu sai sai tuáñr fuain suain beggín borbad zaibo goi. Tuñí mar uzu sai sai tuáñr zerfuain beggín borbad zaibo goi. Guná beggín nizor bútore, hárabi beggín nizor bútore, nizor bútore hárabi beggín bukot loiyóre, añár nosol gom ók, añár fuain suain bála ók, añár fuain suain dindar ók, kiyólla acá gorór hoó sai? Kiyólla acá gorór? Nizor fuain suain gom óite, nizor fuain suaindor kalcar gom óite, góror bafottún gom ówa foribo né no foribo? Ek lombor, nizor góror baf gom óile fuain suain beggín gom ói zaibo goi. Góror maa gom óile fuain suain beggín gom ói zaibo goi. 5 bosór foijjonto uggwá fuaye bóle, ho bosór? No matuwa, ho bosór? 5 bosór. 5 bosór foijjonto uggwá fua maar feçottú foijjé lóti loiyóre, 5 bosór foijjonto maar sorittor íba loi bóle. Har sorittor olode? Maar, maar. Aziya fua 1 bosór za, 10 bosór za, 2 bosór za fuainde ki mate hoó zane né? Kintu hoi no zaliyó, maar solasor íba dekíyore fuain suain elo. Etolla maar torbiyot lo. Maar torbiyot ín loiyóre maaye zendilla gorí sollil, fuain suain hendilla gorí sole. Aziya fua íba endilla kén hóraf, endilla kén adot hóraf, en hoó de. Kessúr manúic ólor adot hóraf, etar adot kén endilla hóraf, etar hásolot kén endilla hóraf. Hásolot ín Allar fokkóttu loi aiccé de no. Hásolot adot ín etare Jibril Amine asmanottú gaibe aní diyé de no. Hásolot adot ín hoçé loi de no, ó maar kulor mazé. Hoçé bóle, hétolla maa zudi bála ódde óile, maar kul zudi bála óiye de óile, oboicco fuain suain ín gom óibo né no óibo? Hoó né no hoó Bormí sommaze? သားသမီးကောင်းစဉ် မိခင်မှာ, hoó né no hoó? အသီးကောင်းစဉ် အပင်မှာ. Hoó de maa bála, fuain suain bála. Fuain suain bála ón maar bútore, maar kulor bútore. Oboicco gas bála óile gula bála óibo né no óibo? Hé? Gas zudi bála no, gula bála óibo né? Gas bála no óile gula bála no óibo. Maa bála no óile fuain suain bála no óibo. Aziya tuñí maa bála no ónor foreyó fuain suain, nekkar fuain suainor acá kengori gorór hoó sai? Ó musolmanor morotfua maiyafua ól, ek lombor bála ói zogói, gom ói zogói, tuñí zodi gom ódde óile, tuñí zodi bála ódde óile, oboicco oboicco Allah Rabbul Alamin tuáñr feçottún, tuáñr tol feçottún nekkar edde dindar alem háfez toiyar goríbo, alhamdulillah. Ki toiyar goríbo? Nekkar dindar háfez ókkol toiyar goríbo né no goríbo? Allah Rabbul Alamine añárar fuain cúain nekkar edde dindar óibolla toufik nosib formok. Etolla nekkar dindar bointo mone hoilé de nizottú, nizor zuban yíanoré kontrol raká foribó, corom zagare hefazot gora foribó, forda loi sola foribó né no foribó? Beci beci dindar maiyafuain ókkol asé né nai? Beci beci mala bála bála maiyafuain ókkol asé né nai? Eé? Allama Hozorot Kosor sáb rahmatullah alai añára Tirmizi Córif foijjí, Fotiyar boro alem, boro alem, Allama Rahmatullah Kosor duniyattún furai giyé goi, duniyattún furai giyé goi, híbaye eggúa kitab leikké, Saire Coman buli hoiyóre eggúa kitab leikké. Kitab mazé ekkán gótona lekér, nekkar edde dindar maiyafua ólor ekkán gótona tuli dóijje. Ó maiyafuain ól, maiyafuain hondilla bála soóna, hondilla bála maiyafuain, hondilla dindar nekkar maiyafuain soó, tará uzu sai sai soliba. E Allama Kosor rahmatullah alai nizor kitab Saire Comanor mazé ekkán gótona tuli dóijje de, ere bútore uggúa maiyafua, dóro ekkán jaáñs, jaáñs ekkán cáigor bái, doriya bái azer goi. Cáigoror mazé jaáñs uçár cómot boro uggúa tufan aiccé. Tufan aiyóre tufan híbaye fanire endilla gorí baijjai re, baijjai baijjai saf gorí jaáñs ziyán asé yían báñgi felailo. Jaáñs ki gorí felaiyé? Manúic ókkol mori giyé goi. Ek femilir mazé uggúa maiyafua asé, zamai maiya, zamai edde bou duzon, areggúa gura bacca asé. E femilir zamai duniyattún furai giyé goi. Maiyafua zibá asé íba nekkar, beci dindar. Maiyafuattú uggúa fua asé. Buçor mazé zedún manúic asé duniyattún furai giyé goi. Accá, ó Allar hañsé dua gorér maiyafuaye, ó Allah, añár cámi duniyattún furai giyé goi. Añár ekkán báñga tokta asé dua. But báñgi giyé, báñga tokta ókkol ikká ikká no cúne né? Ekkán báñga toktor uore maiyafua híba loi, maiyafuattú zibá bacca asé, bacca híba loi, maiyafua híba loi, but báñga ekkán toktor mazé baci baci roi giyé goi. Raitor mamela iín ratiya. Raite rait Allattún dua gorér, ó Allah, añár cámi duniyattún furai giyé goi Allah, añár cámir cehara ar honodin no dekíyum Allah. Ó Arhamar Rahimin, báñga ekkán toktor uore añára ratiya ratiya baci baci roi gilam boi. Añárattún hon hálot hoi no fari. Biman cáigoror mazé, hono kenara sára doriyar mazé, ikká yó hañsá dahá no zar, ikká yó hañsá dahá no zar. Aga gura fani, fani bade kessú nai. Ó Rohingya musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, aziya añárar hálot híndilla óiye ya. Aziya maiyafua híba den cáigoror mazé, hono bekenara doriyar mazé ikká dekká hañsurer. Añárar hálot aziya endilla ói giyé goi. Rohingya koum ól sorbohara. Añára ki, añárar zibon zabon ki Arkanor zominot óibo? Arkanor mazé asé de Mog bagi óle, Arkanor mazé asé de Buddhist óle hoódde, ítarare aito no diyum. Hítarar zaga no, Rohingya ólor zaga no, Musolman ólor zaga no buli hoiyére tará eçe focito no de. Bangladece hoódde iín tarar zaga no, iín kemp. Ó Rohingya Musolman ól, háñti háñti hotá. Iín añárar kemp no, iín añárar zaga no, yián Bangladecor zomin. Añárar zomin eçe Arkanor zomin. Añárar zibon zabon ki Arkanor zominot óibo? Añárar zibon zabon niki eçe kempor mazé zibon zabon óibo? Añárar zibon zabon niki Kenadar zibonor mazé thekana zagar mazé zibon zabon óibo? Añárar zibon zabon niki Amerikar zominor mazé zibon zabon óibo? Añárar zibon zabon niki Hindustanor kempor mazé zibon zabon óibo? Añára nize hoi no fari, ikká yó añárar hañsá dahá no zar. Rohingya ólor hañsá ikká yó nai. Ruáingga ólor hañsá ikkáye nái, ikkáye nái. Doriyar fuan mazé dhufidde Ruáingga koum ól. Aziya sagorot dhufidde, añárattún Allattún dua goron accíl, Allah, bekkán doriyar mazé añára dhufi gelam bái. Añárar mamalare hól gorí de Allah. Ó Arhamar Rahimin, cúnali Arkanor mazé añárare foóñsai de. Añárar maa bonor izzotore sóli rakís Allah. Añárar gór bari eriya giyé goi, añár gór bari añáre louthai de Allah. Arkanor batac sái no faridde, matár mazé matá foijjonto fol óiye goi. Arkanor batac gaar mazé no bazonor harone aziya gaar mazé bibinno ocúk ókkol aiyé goi, biyaram ókkol aiyé goi. Dhoilla bodhoilla ocúk ókkole dóri felaiyé, Arkanor batac no bazedde tolla. Arkanor batac no bazonor harone manúic ól juan fuain foijjonto bura ói zargói. Héndilla Arkanor zominor mazé añárar Allah age zendilla ek jumlan gorí aró ek kuñrir sónnan zendilla añára Arkanor zominor mazé bosobas goijjílam. Arhamar Rahimin, añárare endilla kemor hósora zindigittún zaga hínor mazé bag bállu ókkol, januar ókkol zindigi goríto de, endilla zindigi hínottún añárare basá, endilla hósora zindigi hínottún añárare basá bóli hoi hoi. Ó Ruáingga musolmanor maiyafuain, ó Ruáingga musolmanor morotfuain ól, Allattún hár cómot mazé dua gorá foitto de cómot. Aziya añára idún batfari gorír, endilla kene guná gorír hoó sai. Aziya musolmanor maiyafua híbaye endilla báñga ekkán toktor mazé báci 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 roiyé goi. Allattún dua gorér, Allah, bekkán añára doriyar mazé zamai furai giyé goi Allah. Añára ekkána gorí basá sána bóli hoi hoi maiyafuaye Allar hañsé sókor faní zarer. Raite rait, raite rait maiyafua hañda de dua gorá rait furai giyé goi. Beinna zettót mazé óiye agagura dahá zar, honó hañsá dahá no zar. Uggúa morotfua dahá zar, uggúa furuc dahá zar. Ar ekkán báñga toktor mazé báci báci asé. Maiyafuaye e morotfuare dekíyore, ó mare, ar uggúa to baiccé bóli hoi, dilor mazé ekkána gorí cánti aiccé. Uggúa januwala musolman noóile nogói, híte kafer óiliyo, hábci hala koum híba. Ar ekkán báñga toktor mazé bácedde dekí, maiyafuattú ekkána gorí sór faiyé. Híte hábci halaiya kafer, híte maiyafuare dekíyore asté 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 báñga tokto híyanore lari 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 lariyore, maiyafuar tokto loiyore, hétar tokto loiyore bazai diyé goi. Har tokto loi, har tokto loi bazai diyé de bóle? Maiyafuar tokto loi. Ó maiya, íta hábci halaiya, ítar tokto loi bazai diyé. Bazai diyóre ki cúru goijjé hoi faro né? Hábci halaiyaye hoódde, en beman sagoror mazé, ze beman sagoror mazé hañsá nái, kúl nái, en sagoror mazé. Ó maiyafua, tottún añár loi obódi ham gorá foribó, zena gorá foribó, nauzubillah. Ó hábci halaiya, endilla obus, endilla bekkán añára doriyar mazé ki hotá cúru goijjé hoi faro né? Maiyafuaye bukor mazé hát mari hoódde, ó bái, endilla bekkán añára doriyar mazé raite rait Allattún dua goromot, Allattún hañdi hañdi dua gorá foré de cómot, tottún Allattún dua gorá forito de cómot, aziya tui endilla beman sagoror mazé ki hotá cúru goijjós bóli hoiyóre, maiyafuaye bukor mazé hát marer. Maiyafuare engiri hoór hoór, maiyafua ekdom razi noór, maiyafua sókor faní zarer, Allah. Endilla beman sagoror mazé añár zamai ói mori giyé goi. Añára yó basi né no basi né hoi no fari. Báñga ekkán toktor mazé endilla aró zena goríbolla kene dawot der. Lazottún maiyafuare hoódde, e maiyafua, hámaka hámaka tottún bura ham gorá foribó. بگڑتی ہے جس وقت ظالم کی نیت، نہیں کام آتی دلیل اور حجت۔ Zalemor niyot zettót mazé bigiri zaibo goi, zalemor niyot bigiri zaibo goi, hítare waze, hítare nosihote, Kuran hadisor hotáye honodin ham no dibo. E zalimmar niyot zettót mazé bodoli giyé goi, Zalimmar niyot bodolonor zoriya maiyafuaye engori buzáileyo, maiyafuaye engori waz goilleyo, nosihot goilleyo, etare buzái no farer, hétar niyot bodoli giyói de tolla. Lasottún hári no faribo de tommáde laiggé, maiyafuaye basi no faribo ban ban de tommáde laiggé. Maiyafua razi no tó foijjonto hoódde, añár gura baccáwa hader, añár gura baccáwar ekkána gorí dud hábai foijjonto sobor gor. Eén zottómmáde hoiló, e hábci halaiyé tó hoódde, e maiyafua, tor fua híbare dud hábaiyére gumor mazé felon foijjonto añí hétokkún sobor gorí no fariyum. Iín hoçé, hoçé? Cáigorot, cáigorot, fanir mazé, ze fanir mazé hañsá nái. Beman cáigoror mazé mamela iín solodde. Hétun foijjonto sobor gorí no fariyum buli hoi. Hábci halaiyé híte ó maiyafuar kulottún fuawa loi félai, sulam mari loi félai aró engori doriyar mazé melam maijjé. Hoçé melam maijjó? Ó Allah Rabbul Alamin, ibá nekkar maiyafua de tolla, ibá dindar maiyafua de tolla. Allah Rabbul Alamin baccá híba melam maronor fuare fuare Allaye uggúa mas de feçáiye, masor feçor, mas híbaye nizor feçor mazé Hozorote Yunus foigambor alaihissalatu wassalamore zendilla gorí hefazot goijjíl, Allah Rabbul Alamin masor usilai masor feçor bútore fua híbare hefazot gorér, subhanallah. Fua híba masor feçor bútore goillé. Maiyafua zar zar hañder, etara tare dudi gili félaiye buli tare. Hañder, hañder, hañder. Lasottún maiyafuare hábci halaiyé ete zottór mazé hamla gorílo. Allah Rabbul Alamine cáigoror, beman cáigorottún endilla uggúa januar façáilo. Ze januare endilla gorí januar íba uçíyore hábci halaiyóre endilla gorí hamla gorí di félaiye de. Hábci hítare ekkuare geñi sai diyóre, mas íbaye sabai sabai, januar híbaye sabai sabai, ekkuare saf gorí gili félailo, hótom gorí di félailo. Fare dibo honnúa? Allah Rabbul Alamine gura baccá íbare hefazot goijjé de, masor feçor bútore golai, hábci hétare hótom goijjé de, dóngco goijjé de, januaror feçor bútore loi zaiyére. Maiyafua hañder, ó Allah, aziya mor zamai háraiyum, fua háraiyum, mui hoikká no hoikká hoi no faramor. Baci, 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 baci roi giyói goi maiyafua. Bacite, bacite ó cáigoror mazé uwá, endilla mazé mazé udún dhiya no táke né dhiya. Ekkán dhiya lof faiyé, dhiya híyan lof fai. Maiyafua dhiyar mazé uçí eçe udún sara sara zol asé, sara sara gas asé. Bout kissúkkun fore durottú dekédde ekkán boro jaáñs ekkán aiyédde dahá zar. Ki aiyédde bóle? Maiyafuaye jaáñs iánot goijjé. Añáre iínttu sai keéngorí icára goríyum zolottún táiyere. Jaáñs ala no dekíbo falla eén hoi. Gura mikká uggúa, sara mikká uggúa, uggúa gasor uore uçíyore maiyafua híbaye nizor matá horgán íkini uore mikká diyóre engori ó jaáñs ziyán durottú aiyér yíanore singil der. Ó jaáñs ala, endilla cáigoror mazé, cáigoror dhiyar mazé, endilla zolor mazé mui uggúa maiyafua asóm buli hoiyé singil der. Jaáñs ala durottún kiyal gorílo, ó ma, endilla uggúa dhiyar mazé, zolor mazé uggúa ká maiyafua buli hoi. Maiyafua híbare ó jaáñs ala aiyóre tuli loi goi. Maiyafua híba jaáñsor mazé uçíbar cónge cónge nizor gura fua zibá niki hábciyaye melam maijjíl dé, Allah Rabbul Alamine masor feçor bútore hefazot goijjíl dé. Fua híba ó jaáñsor uore dahá zar, subhanallah. Nizor maye nizor fuare dekíyore sibi dóijje, "Ó fut, tui kene de? Tor bafo hárai felailóm, tore hárai felailóm buli mone goijjílum, ó fut." Eén hoi fuar sina loi, mar sina loi ore bazai, engori sokor faní zarer. Buçala hoódde, "Maiyafua, tui fol óiyon niki? Fol kiyá óiye, ó siba tor fua niki?" Eén zettót mazé hoiló. Maiyafuaye góthona yián buzá diyé éilla éilla. Hábciyaye melar maijjíl, uggúa mase gili felail dé. Eén hoiyóre góthona yián buzái diyé. Góthona yián zettót mazé buzái diyé, buthwala jaháñsala bicí taajjub óiye. Taajjub óiyore hoódde, maiyafua, yíattún aró taajubar ekkán góthona añáttun fúnibe né hoóse na? Añára zettót mazé jaáñs doriyattún, cágorottún salai salai jaáñs zettót mazé aiyír, aite aite addán fotót atikka uggúa boro uggúa mas uiththé. Mas íbar dáñrar uore uggúa fua. Gaibottún abas der, "Ó jaáñsala, zibá masór dáñrar uore zibá fua asé, fua híba zodi tuáñrar jaáñsor uore tuli nolodde óile, tuáñrar jaáñs muúmikká zai faittó noó. Añára zai aró jaáñs dháke zai, mas íbar ó kiyottún, hañdar uottún, dáñrar uottún fua híbare tuli loilam. Allah Robbul Alamin nekkar maiyafuainore basai fare no fare? Maiyafua nekkar de, dindar de tolla, Allattún hañdi hañdi maigge de tolla, nizor zamai mori zaileyó cóhidor tabka hásil gorí felaiyé. Ó nizor zamai cóhidor tabka hásil goijjé. Hábciya héte bolakkól gorónor harone Allaye fordawala maiyafuare, nekkar maiyafua, dindar maiyafuare hámla goribi de no. Íba toddol zani no, toddol bodkar no, toddol batfar no. Tui uggúa batfate añár uggúa nekkar dindar fordawala añár bondire tui honodin hámla gorí no faribi buli hoi Allah Robbul Alamine hábciya hétare dóngco goijjé né no goré hoó na? Hétolla nekkar dindar maiyafuainore Allah Robbul Alamin basa né no basa? Ó Allah Robbul Alamin, añárar maiyafuainore dindar fordar sáñte tákibolla toufik nosib formok. Hás gorí añárar Ruáingga morotfuainore nizor zubanore hefazot goríbolla, Ruáingga maiyafuainor zuban yiánore